Kardom Karbi Anglong, pini laso alamarjan kabonda pon lake Rit Jaidi pu alamarjan amen pensi bonda ponlo. Lasi prapjin pen lamarjan apuru mate Ser Production alongsi nanglitum long pon ikpo. Lasi laso alamarjan along kacheparjandun abangpi lake Malin Tissopi lapen Rupjuli Lekthepi. Alanglitum pusitame Karbi Anglong along nongnam kachethang klong lamarjan kacheparjan abangpi atumlo. Lapen kacheparjan abangphu lake Prince Engleng lapen Jirsong Taro, alanglitum pusitame Karbi Anglong along nongnam kachethang klong kacheparjan abangphu atumlo. Lasi laso alamarjan along kelundun abangphu lake Sonjit Ronghang. Alangli pusitame Karbi Anglong angbong kachethang klong alunse polo, lapen Akangsa Inghipi, alangli pusitame Karbi Anglong angbong kachethang klong alunse pilo. Lasi laso alamarjan along nanglitum jongsi akimi lang pulo tangte subscribe iknon, lapen akimi avideo kelang thulong bom aphan nanglitum bell icon pusitame ber pon iknon. Kardom.